Hai nō reira te iwi, he mane tēnei, nō reira kua takarure mai anō te Minita Whakawhanake Rohe a Matua Shane Jones ki tā tātou wānanga i tēnei rā. Tēnā koe e te Matua e mihi ana. Āe, ngā mihi ki a tātou he wiki anō tēnei tukua ngā hamuti o te wiki pahure ake nei kia ngaro. E hoa, ā, kaupapa pai te kaupapa tuatahi i whakapāhotia ai e te karere i tēnei rā nei, kaupapa whakawhanake rohe, te hononga o Ngāi Tahu ki a DP World mō te anamata o te wahapū o Whakaraupō. Ko koe te Minita Whakawhanake Rohe, pēhea ō whakaaro? Ā, roa noa tēnei momo kaupapa e werewere ana. Ā, roa noa ngā tāngata whakangao pūtea mai rāwāhi e rapu, e rapu huarahi ana me pēhea rānei rātou whai pānga ai ki tēnei, ā, wāpū ki Whakaraupō. Ka mutu, ā, te hanga nei ko te kupu whakamutunga kei te, kei te kaunihera. Ā, kei waenga tonu i te hāpori ki Ōtautahi, ā, kāre ōku kupu mō te tū o Ngāi Tahu, ā, nō rātou te mana whenua ki roto i taua rohe, ka mutu, kei wareware tātou te nui o te pūtea kua oti te whakangao, ā, ki taua wāhi mai te rū whenua, Ā, me taku mōhio ka nui noa atu te kaha o ngā hapū kei, kei ngā pāpāringa o te moana i konā, engari ko te kupu hakamutunga, e hoa, kei te kaunihera me te hāpori, tā te mea, nō rātou tēnei taonga, ehara i te kāwanatanga. Ū, ū, ka pai, ka pai. Ā, me pēnei pea taku taki ake i te kaupapa e whai ake nei e te Minita, Kata nūku, kata nūku, kata nūku koa ko te coalition kata nūku. E hoa, kei te tohe koutou ki a koutou. Hei tā Simeon Brown, me kaua ngā kaipōti e whakapono ki a kōrua ko act Aotearoa tuatahi me act, hei tāna he tamariki kōrua anō nei ko Nāhinara He mātua kia kaua kōrua e wāwāhi tahā, e wāwāhi rānei i te aha, e tūkino rānei i te aha. He aha ō kōrero, Matua Shane Jones, ki ō hoa o Nāhinara? Ā, pēnā e tau ana ēnā kōrero e puta mai ana i te rōpū Nāhinara ki waenga tonu i a māua ko tōku rangatira, nāwai rānei i teka mā te kūkari E waitohu, me aha, me pēhea te tīkaokao me te kōrako e mara? Nōnahea rānei te pīpī i whai mana ai, i whai reo ai? Hei whakatakoto me pēhea rānei ngā pakeke pēnei a Maoho Winitana e haere whakamua ai? Te hanga nei, kua māotaotao ngā waewae o te rōpū Nāhinara, me huri rātou ki te tuku Ki te whiu ō rātou kupu ki tērā taha kē atu o te whare. Me waiho māua ko Winitana kia hoe i tō māua waka, ā, ū rawa atu ki te wā o te pōti. Nā ēnei whakatoihara a Nāhinara i a koutou o Aotearoa Tuatahi, otirā, i a act anō rā hoki, e kī ana koe, ā, waiho kōrua ko Winitana kia hoe kōrua i tō kōrua waka, āe rānei ka hoe kōrua I te waka o Aotearoa tuatahi ki te ākau o Reipa ināianei e hoa, tērā pea ko koutou ko Reipa hei kāwanatanga a te mutunga o te tau ināianei. Ā, mā, tāria te wā ka kite koe ko te waka whero e kōrerongia ana e koe kei te waha o te parata tēnā waka e mara, me pēhea rānei māua ko Winitana e tautoko i tētahi waka e totohu ana. Engari, ā, nā rā, nā Rewi te kī, Ā, me hūmārire te kupu, waenga tonu i a mātou ngā me e toru e pupuru ana i te mana o te kāwanatanga, hoina anō tāku ki, ki ngā hoa kei te rōpū Nāhinara, ā, kāhore he oranga i roto i te opaopa kupu pēnā me he kōhatu. Tāria te wā kia tino tīmata te whakataetae e, he mara, ā, mō te rapu pōti, hei konā Whiuwhiu, opaopa kohatu ai. Kia tahuri ake tāua ki te kōrero mō te piri hou o te wā a Aotearoa tuatahi, arā, kia korehāhā ai i a koutou te uepū tohutohu Māori, te Independent Māori Statutory Board i te Kaunihera o Tāmaki Makaurau. He aha, he aha te hua o tēnei pire hou a koutou, e te matua? Maharatia tēnei pire i whai mana ai i roto i te mahinga tahitanga o Rodney Hide, a John Key, me Tāriana. Nā, tāria te wā mehemea ka tautokotia mātou, tō mātou wāhi rōpū ki te aroaro o te, te marea whānui, Engari tētahi wāhanga o te poari nei e āhua pōuri ana au, ko te, ko te iwi tokomaha rawa atu ngā kanohi Māori kei Tāmaki Makaurau, ko Ngāpuhi. Ka mutu tata kore kitea he tangata o Ngāpuhi i runga i tērā komiti tua atu i a Tau, i a Tau Henare. Nā reira, rō noa ahau e amuamu ana e ata take i riro mā ngā iwi ririki nei te mana hei kōrero mō ngā take ki waenga tonu i te hāpori Māori ki Ākarana, ka mutu, ko te iwi nui tonu, mātotoru te tatau o te tangata, kua tata kore e kitea i te paepae o ngā kaiwhakatau i roto i tēnā komiti. Ehara i te mea e hiahia ana au ki te raupatu, ki te nanati rānei i te reo o Ngāti Pāoa, Ngāti Whātua, engari a te tau e haere mai nei, ka whakatutukitia tō Ngāpuhi kerēme. Hei konā ka kitea he whai pānga ana a Ngāpuhi i roto i a Tāmaki Makaurau. Hū, kupu nui ēnā hei āta whakakapi ake i tā tāua kōrero i tēnei ahiahi e te matua. Ka mihi te ngākau ki a koe, anei, hoki tonu mai koe ki te pae kōrero a Te Karere ia te wiki, ia te wiki. Matua Shane Jones, ngā manaakitanga o te wā ki a koe e hoa. Tēnā koe. Hei konā tātou.